Ya tapi menyadi selamat baru kitai baka ke sekali tu nya ba channel aku channel Cetia Sana Janggan. Nyadi kemari aku udah nganjung kenang aku ba senentang covid 19 coronavirus tu menyadi kenang semampai disebut didinga kitai ba media sosial ba TV ba radio mega kitai bisi ninga bisi berati ke semua utai tu menyadi. Nya alai endang tau beseninjik mega penyakit tu ke nyadi ngerembai ba menua kitai. Nya alai aku mega tetemuka siti artikel ke madahka dalam 100 taun endang bisi penyakit iya ke balat amat ngeruga bala mensia, bala pengidup orang ke udah dulu mega menyadi lalu ngerampit kitai ke sekali tu ba kandang 100 taun. Dikira bala saintis bala orang ke mansik mega. Ha. Nya alai utai nya baka nya lalu dipekunsika aku mega ba dalam channel YouTube aku nyadika pengingat lalu ngambika bisi didinga orang ke dudi hari ila ke nangkan ke serak tubuh kitai tu menyadi. Nyadi kebuah tuju aku ke madah ke dalam jaku Iban nerang ke utai nya laban aku nemu enda semua orang ulih macha menyadi kelebih agi orang ke tuai. Kitai ke nemu macha tu endang awa engka kita bisi udah macha udah ngerimbas meratika nya ba media sosial. Ba Facebook, ba blog tauka laman-laman web ke bukai. Nya alai ke tuju aku ke nyebut tu ngambi nyamai dipasang kita, asuh dipending ke bala apai indai, bala aki ini kita di rumah panjai. Laban diatu perintah benung ngurung uhh nama nya tadi ngasuh kitai ngurung diri empu. Kitai ke bisi line internet. Nyamai kita ninga menyadi au uhh kena ke didinga kitai nyadi ke uhh teladan. Nyadi ke tenggau dalam pengidup kitai. Nya alai ngambi ku kendap tangguh. Utai ke padah aku tu iya nya dalam kira orang ari 100 taun endang segi bisi sekali penyakit ke ngemedis ke berampit ba serata menua menyadi. Ya. Nya alai siklus 100 taun tu endang ari Pengingat ari pansik ari temu bala orang ke endang nyaga ngemataka pengidup pengerai kitai mensia di baruh dunya. Semua utai tu endang bisi ditulis orang memagang ke pengingat orang nyadika sejarah kelebih agi ba opis pengerai ba dunya pertubuhan dunya da menyadi nya alai utai tu endang bisi rekod iya empu. Kenu ku padah. Ba taun 1720, dia da bisi wabak besai kenu ku tulis nya ditu menyadi laban tu ditranslate aku nya alai anang nganu aku tai aku enda ngena jaku Iban 100%. Ke sebut orang wabah besar Marcel. Nya meh siti wabak penyakit ke nyadi ba menua Eropah din. Nya alai wabak tu endang ta ngerembai ngerekai ke menua Marseille di Perancis ba taun 1720 lalu munuh 100 lebih ribu iku ba kuta menua nya ba taun nya mega menyadi. Pedis amat orang menua nya maya nya ngelaban penyakit tu. Ti kitai berati ke dalam taun 1720 utai nya empai canggih. Ubat-ubat enda baka moden ke diatu menyadi perengka kena orang nama nya tadi ngaga ubat mega ukai baka perengka ke diatu. Nya alai utai tu munuh nyawa ke besai amat, mayuh amat. Iya ke benasit aja ulih idup rambau nya. Nya alai wabak Marcel tu Ke padah sida wabak besar tu menyadi. Ulih mega nya de nama nya tadi ditekat sida iya pengerembai nya ngagai menua bukai. Laban maya tu empai tentu bisi berengka pengangkut ke ulih ngemai orang bejalai jauh. Penemu ke bebilun mega empai baka ke diatu menyadi nya alai utai tu enda enda ngerembai jauh ngagai menua bukai. Aa baka nya ko cherita cherita iya enda baka ke diatu. Huh nyadi diatu nyu bebilun orang sehari mega ulih datai ba menua jauh din. Ke sema jaku kitai ke Sarawak ke Semenanjung ulih pulai hari ketegal ke bisi bilun. Nya alai pengerembai tu suba. Penyakit tu dipadahka sida iya menyadi ulih ditagang. Nya meh maya nya suba bebendar sida iya nagang utai tu. Ngambika utai tu enda ngerekai ngerembai ngagai menua ke bukai menua India Barat ngagai menua Amerika Latin ba taun nya suba. Nya alai ba taun 1765 empa pengelama menyadi nya baru semua utai tu ulih ditagang ba amat lalu nadai agi nyadi ba menua nya. Nya alai nyu mindah kitai ba ke seratus taun ke udah nya mega kena padah ke orang wabak kolera iya nya ba taun 1820. Penyakit kolera tu menyadi muang ai ti dalam jaku kitai Iban. Nya memunyi ku aku ba kenang aku. Penyakit muang ai tu kolera tu menyadi nang segi tai amat tak ngachuk nyawa amat amat tu ti enda deh perubat ke kitai meh manah. Laban penyakit tu siti bakteria ke tama dalam tubuh kitai ngasuh kitai enggai makai pia mega kitai deka chirit ai enda tan dalam tubuh kitai nyau belama-lama lama. Ha. Nya meh ke ngasuh orang maya nya amat ratus ribu orang ke mati degasaka penyakit kolera tu menyadi tauka dalam jaku Iban muang ai. Nyadi kenu ku sida iya madah, kenu ku pengingat sida iya, penyakit kolera tu bepun ba kuta menua Kalkuta dia lalu ngerekai ngerembai ke menua seluruh Asia Tenggara, Timur Tengah, Afrika Timur ngagai pantai Mediterania maya nya. Pia mega dalam tulis orang ke ditu, ba menua kitai Asia tu menyadi temasuk Indonesia ku iya dia madah ba taun 1820 nya endang telebih 100,000 orang mati ba Asia Degasakka bakteria kolera tu menyadi. Nya mah orang ke ngirup-ngirup ai ke bisi bakteria tu endang sigi kena memagang. Lalu bisi mega sida madahka Sungai Gangga di India demi nya panjai nya sungai nya menyadi. Mega bisi bakteria kolera tu. Ukai mimit-mimit orang ba menua India din ke diau nebing ai Sungai Gangga nya. Laban Sungai Gangga tu endang deka sema ke sida iya menyadi kumbai sida Sungai Suci ke selalu endur sida iya orang ga agama Hindu tu ngereja pengawa besembayang pengawa macham mega ke besangkut paut enggau pengarap sida iya. Nya alai kenu ku jerita ketegal kolera mega Ba menua di Bangkok, Thailand, bisi 30,000 orang mati maya nya ketegal penyakit tu. Raya malat iya menyadi. Lalu penyakit tu nyentukka taun 1821 endang agi ngerembai. Tang Pementas bala saintis, bala orang ke pandai ngubat, begigaka ubat kolera tu, nya ke ngasuh utai nya majak mimit, majak mimit, majak mimit nyentuk ke sehari tu menyadi. Nya alai penyakit kolera tu endang segi ngumbuk nyawa kitai amat munyi ku orang bahaya deh ku jaku Melayu. Nya alai, enti embuh maya kitai ke ngirup, anang enda manduk ai kitai dulu ti kitai dibabas. Kitai enda nemu. Nama bakteria virus ke bisi ba ai nya tadi enda ulih lalu dirup kitai bekenyang apai iya menyadi. Kelebih agi kitai derumah panjai bala kitai ibu aya ti kita dibabas din aaa bejimat ka. Pia mega kitai agi ngenang ke 100 taun ke udah nya mega. Ketiga kali iya. Reti nya 300 taun udah iya tiga kali berenggat ba taun 1920. Ke disebut orang flu Spanyol. Ha, flu Spain. Flu Sepanyol. Nya alai flu Sepanyol tu menyadi ke dipadah sida virus flu H1N1. Laban maya nya dipadah sida mutasi genetik orang ke nama derampit penyakit tu endang bahaya agi nya. Laban iya ulih ngasuh virus normal kitai mensia tu tebalit. Pia ku sida madah. Nya alai flu Sepanyol tu suba ngerampit lebih kurang dalam 500 juta orang ba semua dunya tu. Nya ke balat agi mega. Mayuh orang ba pulau-pulau Pasifik din nyentukka Kutub Utara mega kena penyakit tu lalu mayuh ke mati. Pia ku tulis dalam sejarah menyadi dalam sejarah menua dalam sejarah dunya ba senentang penyakit ke ngerembai. Pedis amat bala sida tu maya nya nyekat penyakit tu laban nama iya flu menyadi iya sigi ngena angin. Tusah amat gasak utai nya. Nya alai kenu ku jerita flu tu endang sigi ngambis ke pengebal tubuh kitai empu. Antibodi kitai endang enda enda kuat ngelaban nya. Pia ku iya jaku uhh pengerai menyadi sistem imun kitai pedis ka ngelaban flu sepanyol tu. Pia mega semua utai tu bakteria bakteria ba flu tu endang jampat amat ngerembai berampit ke bukai ke enda alah tagang. Tang nyu sepengelama-ngelama mega udah nya munyi ku aku nya tadi bala orang ba bidang ngaga ubat engka mega sida iya ulih tetemu ke ubat ke ulih dikena napi penusah nya maya nya lalu ngujungka flu sepanyol tu ulih mega ditagang ngerembai ngambi kena munuh pengidup mensia ba serata dunya. Nya alai menyadi mengkechit mega kitai 100 taun udah nya lalu pansut siti agi virus ba taun 2020 ke dikumbai orang iya nya virus corona. Ti ba jaku singkat iya ke disebut uhh sida nya menyadi covid 19, covid 19. Nyadi dipadah ke bala orang, virus tu ditemu ba menua Wuhan, ibu kota provinsi Hubei di menua China din. Nya semina pansik aja nya menyadi laban nya keterubah kes ditemu din. Nya alai virus tu lalu nunjukka siti kuasa iya empu. Ke pedis amat ditekat nyentuk ke sehari tu menyadi aku ke nusi tu lemai tu. Iya lalu ngerembai ke serata dunya. Ari China iya ngelawa endur bukai mega. Bisi 100 lebih buah negara kena wabak coronavirus tu. Ba Itali mega kitai ninga kitai meda ba TV menyadi. Huh. Kasih amat. Nya alai, taja pen coronavirus tu enda dipeda kitai menyadi, tang kenu ku cherita, kenu ku padah sida iya, anang aja kitai ngenyema kediri empu enggau orang ke endang udah bisi igi penyakit tu. Nya aja chara kitai nyeliah kediri empu. Nya alai perintah ke madahka pengurungan diri ku iya dia. Anang mansut kediri empu ngagai endur orang ke mayuh. Munyi ke dipadahka aku. Nya alai coronavirus tu menyadi endang sigi ngerembai ba menua Eropah din. Menua Amerika. Mayuh ukai semina kitai ba Asia Tenggara tu. Ba 100 lebih buah negara. Kenang kena coronavirus tu neta keterubah iya ke nyadi. Ba nama nya tadi, kematian pertama ku iya madah ditu keterubah iya kena virus corona tu kena ke semilan ari bulan satu taun 2020. Ya. Nya alai nyu pengudah nya nyu mayuh agi mega mati menyadi. Kitai enda mega nemu ngarap ke utai tu bekurang. Anang nambah ke iya. Kasih ke mensia ke idup ba dunya tu. Nya alai sama mega kitai bejaga nitihka pengelantang ke patut udah diatur bala perintah menua kitai ke madahka kitai meri kitai perintah pengurungan diri ngasuh kitai bejimat ngasuh kitai bejaga. Tu meh sejarah 100 taun dalam renggat keempat pansut virus corona menyadi. Nya alai kingatka Renggat keterubah tadi, wabak Marcel dalam taun 1720. Lalu kedua iya, wabak kolera dalam taun 1820. Lalu ketiga, flu Sepanyol dalam taun 1920. Lalu kediatu keempat iya, virus corona taun 2020. Keretapi kitai diatu. Nya alai ngagai bala aya ibu ke nadai macha uhh surat berita, surat kabar, TV enggau radio pia mega ke nadai Facebook nadai WhatsApp ngarap ke kita mending mega ke jaku bala anak bala menyadi kita ke tisi nya tadi sama bela nyaga permes nama nya pemeresi diri empu. Pia mega anang nyambut temuai kena dikelala kitai. Aku bisi meda mega bala rumah-rumah panjai bisi ngaga notis enda nerima temuai kenda dikelala datai ngagai menua kita menyadi. Manah nya ukai reti kitai enda bebasa ke orang ke datai laban endang segi empai maya iya patut orang ulih datai sengapa ngagai menua kitai laban diatu menua benung tak kisuk kiruh amat deresak ke penyakit tu. Sama mega kitai nyaga utai ke patut nyaga pengelantang, nyaga pengerai ruang bilik diri empu, rumah panjai, nyaga menua enggau nyaga dunya bansa kitai mega enggau bansa orang bukai mega sama bela bejaga. Enggau nya mupuk aku menyadi ngarapka Tuhan ti besai kuasa endang semampai nyaga kitai ngelindungka kitai ngambi kitai enda kena ke penyakit tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.